Baliktad. Push up. Pull up. Squat na lang. Squat. Squat na lang. Ganun lang oh. Angie. Ayun, squat down. Sabi mo squat. Sabi mo squat. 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 Kanya nga, huwag yan. Pinaamat ko dun eh. Harap sa kanan muna, tapos harap sa kaliwa. Attention. Kanan, kanan. Harap sa kanan. Sabi mo, balik. Balik. Parin. Sa kaliwa, ano? Harap sa kaliwa. Putang ina mo yung Kaliwa, kanan. Kaliwa kanan. Attention. Tikas pahinga, tikas pahinga. Sabi pahinga. Tikas pahinga. Tikas pahinga. Pahinga. Yung ganun. Push up. Sa squat lang. Sabi squat lang. Ispat. Yan. Kanan, kalawa. Ano yung marcha? Siyempre. Babaliw ka ko. Yeah. Marcha, marcha lang yun. Marcha na. Marcha. Uy, gago. Watch out. Pag mamarcha ka rin, gagaya nga ano eh, marcha. Bait mo, be. Saan ka nakasalpot? Watch out. Ang guloy. Salute. Salud. Ang guloy. Attention. Tikas pahinga. Sabi pahinga. Push up. Sakta naman, ang hirap yun eh. Squat lang. Kaya nakakabangon. Ispat. Harap yung kanan. Push up. Ay! Kaya!